Фэсапщ мыкӏын зы адыгэ тынэжьыгъэба? Сыда шъукъыздэмыгущыӏэрэр? Адыгабзэ зышӏэрэ цӏыф къинэжьыгъэба мо? Фэсапщ! Фэсапщ! Фэсапщ адыгабзэ ошӏа? Мо зэ къыздэгущыӏэба? Фэсапщ! Фэсапщ! Фэсапщ тхьауегъэпсэу! Сэ сыадыг! Адыгэмэ адыгабзэрэ гущыӏэрэмэ сялъэптэ. Адыге? Адыге. Зи адыгэ плъэгъуа? Плъэгъуэба? Мо зэ къыздэӏэпыӏ! Мыкӏым адыгэ къынэжьыгъэп! Фэсапщ! Фэсапщ! Мо зэ шъукъэуч! Сэ сыадыг! Сэ сыадыг, адыгабзэрэ гущыӏэрэмэ сялъэптэ. Зи адыгэ шъулъэгъуа? Фэсапщ! Мо зэ шъукъыздэӏэпыӏ! Зи адыгэ къынэжьыгъэп! Мо зэ шъукъыздэӏэпыӏ! Фэсапщ! أهلا وسهلا يا سيدي. Сэ сыадыг! Адыгэим сыкъэкӏыгъ. Зи адыгэ плъэгъуа? أنت تكلم بالعربي. Сэ сыадыг, Кавказым сыкъэкӏыгъ, Кавказым. Черкес! يا سيدي لسان العربي. Сэ сыадыг, адыгабзэрэ гущыӏэрэмэ сялъэптэ. Зи адыгэ плъэгъуэба? Адыгэ. Адыгэ! Черкес. Черкес! Фэсапщ! Фэсапщ! Лӏыгъэр? О, о, о уадыга? Тӏэкӏу зыгъоищ, сы хъугъэр. Пщынэ къео, уадыгэба? Пщынэ макъэмкӏэ къыбгурыӏуагъ сэрэгуемкӏэ. Уадыг, уадыг. Сыадыг. Адыгабзэ огущыӏа? Сыадыг сэри. Сы хъугъэр. Къаӏо джы. Рахъугъэм мыкӏэ мыукӏ. Мыкӏым сыкъихьагъ. Адыгэ итӏотагъэр. Къызгурыӏуагъ яля. Адыгэ зэзышӏэрэ лъыхъо къэбгъотыгъущэп, ара? Еуей гущ, еуей гущ. Адэ бзэр, бзэр, бзэр ары тызфэныкъор. Бзэр лъэпкъым ипсэ, бзэр лъэпкъым илъапс. Бзэ зимыӏэм лъэпкъ иӏэп яӏоу сыдигъуи. Ар, ар гугъу зэтиӏэр ары. Адыгэхэр илъэс щэрэ щэныкъорэм нахьыбэ хъугъэу Кавказ зэошхом иужькӏэ дунейм тыратӏыкъухьагъэх. Арыти зыдэкӏуахэм ябзэ яӏыгъышъугъэхэп. Кӏо къэси, кӏо къэси нахь макӏэ хъугъэ. Гугъу зытиӏэр арыба, арыба. Тям мыр, мыр мощ тыкӏонэу тыфаеп. Тибзэ ныбжьыкӏэхэмэ едгъэшӏэн фай. Тӏэкӏу, тӏэкӏу упщыгъа, сыд? Тӏэкӏу сыпщ. Къатыс тӏэкӏу, тӏэкӏу моу тырыгущыӏэ къакӏо. Адыгэхэр лъыхъомэ, лъыхъомэ упщыгъ, ара джы? Упщыгъэщтын, упщыгъэщтын. Хьама къэралым удэпсэумэ, ахэмэ ябзэ тэ тибзэм текӏо хъугъэ. Арыти бзэр кӏо къэси нахь макӏэ хъугъэ. Бзэр макӏэ хъу къэсыри лъэпкъэгъухэр зэпэжыжьэ хъугъэх. Зэпэжыжьэ хъугъэх. Ар бдэнэу зыгорэп. Бзэр лъэпкъыр зыӏыгъырэр, зыухъумэрэр, лъигъэкӏуатэрэр бзэр ары. Шъыпкъэ пӏорэр. Шъыпкъэ ара? Шъыпкъэ. Тиунагъохэр, тихабзэхэр. О, ахэр, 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 ахэр. Джы ӏотэн хъумэ, игугъу пшӏын хъумэ, шэщи мафи ренэ тырыгущыӏэн фай. Япэ къосӏощтыр шэнхабзэ тиӏоу тиунагъор ары, тиунагъор. Шъыпкъэр, тхьаматэмэ япашъхьэ шъуихьанэу хъумэ, шъуащыӏуи, шъуапи, аси, зэжъугъэзафи хабзэм екӏунэу шъузэ- къакӏомкӏэ. Моу тыкъызэрэкӏыжьыгъэм сыфэпӏотэщта? Ар зао лъэхъаным ӏотэн ӏаджи щыӏ. Дытхыдэжьым уеплъымэ, зэплъэу тэрэзи ятхыгъэп ары. Тыбзылъфыгъэхэм ящэчыгъэхэр нахьыбэрэр ямытхыгъэу тэр-тэрэу тыӏотэжьы нахь. Лӏыбланэхэр, лӏылъфыхъужьхэр, ахэмэ язэуакӏэр. Тащ тыкъосӏон, сыд къосӏон? Ей, гъусэжь. Ипэм Хьаж Къызбек иӏоу зы зэуакӏо горэ щыӏагъ. О укъэзыки? Зэзао зыхъукӏэ, зэзао зыхъукӏэ урысы тӏокӏым язэощтыгъ. А зэуакӏор ибзэгу пэщыкӏэ, ихабзэ пэщыкӏэ, ихэхэгу пэщыкӏэ зэзэощтыгъ. Мыкӏым адыгэ къуаджэ благъэ щыӏагъ. Боу зызгъэрэлъэгъурагъэу, боу сылъыптагъ зыгъотыгъэр. Усщэжьыт, усщэжьыт. Къызгурыӏуагъ. Щаем адыгэбзэм, анадолгубзэ зыфаӏорэ бзэм иӏашӏугъэр гъэшӏэгъон ар. Адыгэбзэ зышӏэрэм игупшысэри адыгэм фэдэ мэхъу. Арыти Оплъыхъухэрэр сэ сэщэ. Ма гъунэгъум адыгэ чылэ дэс. Шъыпкъэ. Шъыпкъэ, адыгэбзи дэгъу яшӏэ, хабзи хэт. Накӏо адыгэмэ ядэжь усщэщэ. Накӏо. Тэдж. Еблагъ. Еблагъ. Къакӏо. Еблагъ. Благъа дэщтхэр? Благъэ, благъэ, жэдэп. Еблагъ. Кӏон. Къыдэдгъэлъэгъуных. Адыгэм мощты пэгъокӏыхэра? Хэта къыпхэтба? Сэ, сэ, сэмэркъэу къышъуфэкӏыгъ. Еплъ оги, орэм еплъ. Сэмэркъэу къыпфэкӏыгъэуа? Тегъэущына? Сэмэркъэу къышъуфэкӏыгъ. Тыщынагъ икӏи сэмэркъэу къытфэшӏыгъэу еӏо. Армэ тэри тысэмэркъэу. Умыщын, умыщын. Тэри тысэмэркъэу ащыгъ. Мыкӏыр зы къуаджэ щыӏ къыкӏэкӏыгъ. Ары? Тетыкъуакӏ? Ай тыкӏомэ тиӏас ащыгъум тыпщэщынба къуаджэм. Шъучэн, шъучэн, шъуеблагъ, шъуеблагъ, шъуеблагъ. Накӏо ащыгъум, накӏо. Шъуеблагъ, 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 шъуеблагъ. Нэнэ къэпкӏагъ. Дэгъу хъугъэ. Ара дадем еблагъ, еблагъ. Сыд къэкӏыгъэр? Мыпщащэхэр тетыхъуакӏэ мыпщащэ. Ара дэгъух мэщэна. Дэгъух. Хэмэ сэмэркъэу яфэлъэныкъощ. Сыд фэдэ сэмэркъэу? Сэмэркъэу. Сэмыхэмэ ядыисыкъони, мыхэр адыгэ. Къэуахьауэ къэуагъэх сӏощт. Адыгэ адыгэ гуя, адыгабзэ гуяшкэрэп сӏощт. Тэ, тэ пае. Шъори, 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 зэрэбзэ шъорэ къызыхэшъумыгъэщ. Сэмэркъэу зыгуэр мыӏялэр яу. Ай, я нэзыфэу. Кӏуэеу, кӏуэеу. Кӏуэ, кӏуэеу. Арихът, мирихът, хът, хът, хът. هذا سدوي يا لبزاجوة. شو جا؟ زوج. نان نان يلف عم زغورا كاشت. خشب. خط مخر. خط خط. مخر خط. آخري. آخر حاجة. عديغ. قوا حوا قواها. شو تقواها؟ عديغ عديغ نمكيا. عديغ أبزر بياش قرا. أرسل هاينا أديغام أديغام زي مش أخونا. سيري أش تسوي؟ عديغام عديغام زي مش أخونا؟ أديغ زيورا يا فدا أديغام زي يش إنفار. سيري سياج غوش بخا. تدقق كذا. شو دقق بعض. تدا شو شيش. تدا شو شيش تدا. تدا شو شيش تدا تدا تدا. Memleket memleket. Memleket. Samsun Vezir Köprü Şinak Haml Amzak. Sarkaya Şapsı. يا حق يا شقة. تتقال أدغاب زي مش أرم شاشير يا ترى. عارف. عم سياتل وبا سرج ماتي. وبغانا خطفش مشاو تغبقى. يعلم تغدي فرمو. هذاك. سمر قوت أعذار لا. خطغون زغور شيء. أديك كمان مفيد كار ذكر يغاش أمي يا أك. أرتي. هاتشوم زيم تكاكوا. بيعرف تشاب زيم نسا. سمر قوتي باش ما تسقف حاكم شفاش ورا سأدير زي ورم يا فددا أدير زي شرفاي سيقول قيل الزاف نافكر سينا قشابسش حاكم مجم أدير زي صار نبوت حبشيس لا سلاح شنو kaldı kaldı. Kalır. وانت غزال Ben de parmak kaldıracağım. موزة وقسوة موزة يا حنزس يا وجه يا دوشان Bize de parmak kaldırın ama sana sapsu diye. موزة مش قصرت الميكروفون قصرت فوق. Sesitser yenal. Yenal. Adiga zıvışa. Edeseş. Hadi. къыщмэтӏуатэу, ибэягъэ идэхагъэ къыщмэтӏуатэу, бзэр амыӏомэ дгъэӏотэжьыщт. Хьакӏэ цӏыкӏу. Инал, уятэрэ уянэрэ мыиса? Эдэ. Эдэ щысын. Инал зы ӏэгу къыфытау. Ятэрэ янэрэ мозэ къэкӏошъушӏуай. Иналы янэрэ ятэрэ хьашъуегъэпсэу. Хьашъуегъэпсэу. Псэум идэкӏэ хьашъуегъэпсэу. Шъукӏалэмэ, шъупшъашъэмэ, шъукӏэлэцӏыкӏумэ, шъукӏэлэцӏыкӏумэ адыгабзэ зэрэягъэшӏагъэхэмкӏэ хьашъуегъэпсэу. Зэгуфо шъукъыфытау. Эдэ. Зы, тӏу, щы, плӏы, тфы, хы, блы, е, бгъу, щы. Vay karısını milyonum nasıl sıçıyor? Avuşum! Сэй Тамзок. Нарт. Сянэ ыцӏэр Фэрахь.